I don't have words to express how I feel. Je n'ai pas les mots pour exprimer ce que je ressens. Ninakosa misemo juu ya kuonesha ile minashikia. I'm sure this is the day the Lord has made. Je suis sûr que ceci est le jour que le Seigneur a fait. Hakikisho kwamba hii siku Bwana alifanya. And may the blessings of God rest upon those who gathered here today. Que les bénédictions de Dieu reposent sur ceux qui sont rassemblés ici aujourd'hui. May the blessings of God rest upon all who are switched on online to hear the message today. Et que les bénédictions de Dieu soient sur ceux qui suivent en direct sur Internet aujourd'hui. Na baraka ya Mungu iwe yule abale bote beko nafuata mara moja kwa internet leo. By the grace of God, I'm going to share God's word with you. Par la grâce de Dieu, je vais partager avec vous la parole de Dieu. Kwa neema ya Mungu tagawanya pamoja nanyi neno la Mungu. For heaven and earth will pass away, but God's word remains forever. Car les cieux et la terre passeront, mais les paroles de Dieu ne passeront point. Lakini mbingu na dunia vitapita, neno ya Mungu haitapita kamwe. There are always two groups of people when the word of God is being preached. Il y a toujours deux groupes de gens quand la parole de Dieu est apportée. Unakuwaka paka kundi mbili ya batu wakati neno ya Mungu inaletewa. John chapter 8 verse 47 says, Dans Jean chapitre 8 verset 47, il est écrit: Yohane 8:47 imeandikwa, He that is of God heareth the words of God. Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. yule kwa Mungu kunasikia maneno ya Mungu. But to the scribes our Lord had to say, Mais aux scribes, notre Seigneur devait dire: Lakini kubaandishi Bwana wetu aliwaambia, You don't hear the words of God because you're not of God. Vous n'écoutez pas les paroles de Dieu parce que vous n'êtes pas de Dieu. amusikie maneno ya Mungu sababu hamuna ba Mungu. In the days of our Lord, thousands came to hear the message. Au jour de notre Seigneur, des milliers étaient venus écouter le message. Siku ya Bwana wetu maelfu ilikuwa kusikia ujumbe. In Matthew chapter 3 from verse 1 to 3, Dans Matthieu chapitre 3, du verset 1 au verset 3, Mathayo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. we're told precisely what happened at the first coming of Christ. il nous est décrit exactement ce qui est arrivé lors de la première venue de Christ. Banatuonesha ile ilifika kabisa wakati ya kuja kwa kwanza kwa Kristo. John the Baptist was a man sent from God with the message of God. Jean-Baptiste était l'homme envoyé par Dieu avec le message de Dieu. Yohana Mbatizaji ni mtu alitumiwa na Mungu na ujumbe ya Mungu. And Bible prophecies were fulfilled through his ministry. Et au travers de son ministère, les prophéties bibliques furent accomplies. Kupitia huduma yake maunabii ya Biblia ilitimia. The promise of Isaiah chapter 40 verse 3 was fulfilled. La promesse d'Ésaïe chapitre 40 verset 3 fut accomplie. Malako ya Isaya 43 ilitimia. Malachi 3 verse 1 was fulfilled. Malachie chapitre 3 verset 1 fut accompli. Malaki ya 3 mstari ya kwanza ilitimia. And if you read Matthew 3 from 1 to the end, Et quand vous lisez Matthieu chapitre 3 à partir du verset 1 jusqu'à la fin, Mathayo sura ya 3 tangia mstari wa kwanza mpaka mwisho. from Jerusalem and from all the region of Judea, the people came to hear the message of God. de Jérusalem et dans tous les peuples rassemblés dans Judée, ils étaient rassemblés pour écouter la parole de Kwa Dieu. Yerusalemu na majimbo yote ya kando kando watu walikusanyika kusikia neno la Mungu. And those who believed were baptized. Et ceux qui avaient cru furent baptisés. Na bale baliaminiaka balibatizwaka. Faith and obedience go together. La foi et l'obéissance vont ensemble. Imani na kutii biko natembea pamoja. If you believe, you obey. Si vous croyez, vous allez obéir. Kama unaamini utatii. Mark chapter 16:16. Marc chapitre 16 verset 16. Marko 16 mstari wa 16. Those who believe and are baptized shall be saved. Ceux qui croiront et se feront baptiser seront sauvés. Bale bataamini na kubatizwa bataokolewa. This we have to understand very clearly, beloved brothers and sisters. Mes bien-aimés frères et sœurs en Christ, nous devons comprendre cela très clairement. Mapendwa bandugu na badada katika Kristo tunapaswa kuelewa ile vizuri kabisa. We must have our personal relationship with God through Christ our Lord. Nous devons avoir notre relation personnelle avec Christ au travers
par Dieu au travers de Christ. Tunapaswa kuwa na ushirika wa upekee na Kristo kupitia Mungu ndani ya Kristo. You must know of a day in your life when you repented and gave your life to Christ. Vous devez reconnaître le jour dans votre vie, vous êtes repenti et donné votre vie au Seigneur. Tunapaswa kutambua siku maisha yako litubu na kutoa maisha yako kwa Bwana. Only if you recognize that you are lost, you can be saved. C'est seulement en reconnaissant être perdu qu'on peut être sauvé. Ni mpaka kama unatambua sema unapotea ndio unaweza kuokolewa. Only if you realize you're wrong, you can be made right. C'est seulement en reconnaissant avoir tort qu'on peut avoir raison. Ni mpaka kama unatambua unakosa ndio unaweza kupata sheria. In Matthew chapter 15, Dans- our Lord spoke a wonderful word. Dans Matthieu chapitre 15, notre Seigneur a dit des paroles merveilleuses. Mathayo 15 Bwana wetu alisema maneno nzuri sana. It's verse 8 and 9. Au verset 8 et 9. Mstari wa 8 na wa 9. This people draws near to me with their lips, with their mouth, Ce peuple m'honore des lèvres. Hapa batu beko naniheshimu kwa midomo. and they honor me, Ils m'honorent, Wananiheshimu. but their hearts are far away from me. mais son cœur est éloigné de moi. Lakini moyo wake uko mbali na mimi. But in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. C'est en vain qu'ils m'honorent en enseignant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. Ni mwabule beko naniheshimu. Mkufundisha makanuni yenye kuwa maagizo ya watu. All the religious worship is in vain. Toute adoration religieuse, c'est en vain. Kuabudu kote kwa kidini ni mwabule. Wherever the doctrines of men are being taught, Partout où il y a des préceptes, des doctrines humaines sont enseignées, Fasi yote kwa makanuni mafundisho ya batu beko naifundisha. all the worship services are in vain. toutes ces réunions d'adoration sont en vain. Ile mikusanyiko yote ya ibada ni mwabule. In John chapter 4, our Lord said, Dans Jean chapitre 4, notre Seigneur a dit, Yohane 4 Bwana wetu alisema, God is spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Dieu est esprit. Ceux qui l'adorent doivent l'adorer en esprit et en vérité. roho kumwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. So by the grace of God, the message of the hour is to bring us back to the Word. Ainsi, par la grâce de Dieu, le message de l'heure, c'est nous ramener à la parole. Hivi kwa neema ya Mungu ujumbe wa wakati ni kuturudisha kuneno. And we shall quickly touch on a few main points. Et nous allons toucher les points principaux. Na tutagusa manukta ya mafaa. By the grace of God, the New Testament church is restored to where she was at the beginning. Par la grâce de Dieu, l'Église du Nouveau Testament est restaurée telle qu'elle était au commencement. Kwa neema ya Mungu kanisa ya Agano Jipya kunarudishwa vile ilikuwa kwa mwanzo. When the scripture speaks about John the Baptist's ministry, Quand l'Écriture parle du ministère de Jean-Baptiste, Wakati andiko nasema juu ya huduma ya Yohane Mbatizaji, always the word prepare is being used. c'est utiliser le verbe préparer, préparer. leo natumia mpaka msemo kutayarisha. In Isaiah chapter 40, Dans Ésaïe chapitre 40, Isaya 4, in Malachi 3, dans Malachie chapitre 3, Malakia 3, in Luke chapter 1, dans Luc chapitre 1, Luka sura ya kwanza, in Matthew chapter 11, dans Matthieu chapitre 11, Mathayo 11, prepare. prépare, préparer, préparer. tayarisha. And according to the word of God, Et selon la parole de Dieu, Kufuatana na neno la Mungu, when God made the promise for the prophet before the great day comes, quand Dieu a fait la promesse du prophète qui doit venir avant le grand jour, wakati Mungu alifanya malako ya nabii alipaswa kuja kabla ya siku kubwa ya he Bwana. used the word restore. il a utilisé le mot restaurer, ramener. Alitumia msemo kurudisha. Malachi chapter 4, Malachie chapitre 4, Malakia 4, he shall restore. il ramènera. atarudisha. Matthew 17:11, Matthieu chapitre 17, verset 11. Mathayo 17 mstari wa 11. I will send you Elijah and he will restore all things. Et je vous enverrai Élie, il rétablira toutes choses. Alitumia Eliya atarudisha kila kitu. Mark chapter 9 verse 12, Marc chapitre 9, verset 12. Marko 9:12. surely Elijah shall first come and restore. Il est vrai qu'Élie viendra premièrement, rétablira toutes choses. Ni ya kweli Eliya atakuja kwanza na kurudisha kila kitu. It's a message of restoration to the very beginning. C'est le message même de la restauration du commencement. Ndio ujumbe yenyewe kurudisha ya kumwanzo.
The first and the last sermon must be the same. La première et la dernière prédication doivent être identiques. Mahubiri ya kwanza na ya mwisho yanapaswa kufanana. The first and the last baptism must be the same. Le premier et le dernier baptême doivent être identiques. Ubatizo wa kwanza na wa mwisho vinapaswa kufanana. The first and the Lord's baptism must be the same. Le premier et le dernier repas du Seigneur doivent être le même. Meza ya Bwana ya kwanza na ya mwisho yanapaswa kuwa sawa. So we have to go back to the Great Commission. Ainsi, nous devons retourner à la grande commission. Hivi tunapaswa kurudia kukazi. The Great Commission is found in the 4 Gospels. La grande commission, on la trouve dans les 4 évangiles. Kazi kubwa tunaipata ndani ya Injili ine. In Matthew chapter 28, verse 19. Dans Matthieu chapitre 20. Ready to love your brother and your sister with all your heart. Êtes-vous prêts à aimer vos frères et sœurs de tout votre cœur? Are you ready to come into the unity of the faith in the body of Christ? Êtes-vous prêts à parvenir à l'unité de la foi dans le corps de Christ? Uko tayari kufika kumoja wa imani mwili wa Kristo? So it was at the very beginning in the book of Acts. Ainsi en était-il au commencement dans le livre des Actes. Ndio vile ilikuwa kwa mwanzo mu kitabu cha Matendo. At the very beginning there was no false brethren, Au commencement, il n'y avait pas de faux frères, Mwanzo hakuwa bandugu babongo. no wrong teaching, aucun faux enseignement, Hakuwa mafundisho ya no bongo. wrong imitation of the gifts of the il Spirit. n'y avait aucune imitation du don du Saint-Esprit. Hakuwa kufuatilisha kwa zawadi ya Roho At the Mtakatifu. very beginning, Au commencement même, Kumwanzo kabisa. it was the true body of Christ. c'était le véritable corps de Christ. Ilikuwa mwili wa kweli wa Kristo. And all the members were baptized by the Holy Et Spirit. tous les membres étaient baptisés du Saint-Esprit. Na bamemba bote balibatizwa na There Roho was a Mtakatifu. divine harmony in the body of Il y Christ. avait une harmonie divine dans le corps de Christ. Kulikuwa ushirika wa kimungu. A divine order in the ministries God placed in the Il church. y avait un ordre divin dans le ministère que Dieu avait établi dans Kwa l'Église. utaratibu wa kimungu mu mahuduma Mungu aliweka But mkanisa. a few years later, Mais quelques années plus tard, Lakini miaka nyuma chache many things happened. plusieurs choses sont apparues. vitu vya mingi vikaonekana. Especially the Apostle Paul has written about it. Et particulièrement l'apôtre Paul a écrit à ce sujet. Kwa upekee mtume But Paulo let me aliandika say pale. this, let me say this. Mais permettez-moi dire ceci. Uniruhusu niseme hii. Now, the bride of Christ Maintenant, l'épouse de Christ Hapa sasa bibi harusi wa comes Kristo. out from all confusion. sort de toutes les confusions. Hivyo natoka mu mafujo yote. No true child of God will believe any interpretation. Aucun vrai enfant de Dieu ne peut croire une interprétation. Mtoto wa Mungu wa kweli Adamu hawezi kuamini Every tafsiri. true child of God will believe every word of God. Chaque vrai enfant de Dieu croira chaque parole de Dieu. Kila mtoto wa kweli wa Mungu ataamini kila neno ya Mungu. And just as the Lord and Savior was the Word manifested in flesh, Comme notre Seigneur et Sauveur était la parole manifestée dans la Yeye chair, Bwana na Mwokozi wetu alikuwa neno linaloonekana mu so mwili. the bride of Christ will be the manifested Word of this hour. ainsi l'épouse de Christ sera la manifestation de la parole en ce temps. Bibi harusi wa Kristo atakuwa kuonekana kwa neno mwi wakati. This is the day the Lord has made, Aujourd'hui, c'est le jour que le Seigneur a fait. Leo ni siku Bwana alifanya. and I believe with all my heart Et je crois de tout mon Na cœur mimi naamini kwa moyo wangu wote that you are chosen by Almighty que God, vous avez été élus par le Dieu Tout-Puissant. kwamba mliteuliwa and you are predestined to hear the Word of Et God, vous avez été prédestinés à écouter la parole de Dieu. mlitangulia kutayarishwa and kushikia to neno la Mungu. believe as the Scripture Et says, de croire comme le dit les Écritures. Na kuamini vile maandiko yanasema and have part in what God is doing right now. Et prendre part à ce que Dieu fait maintenant. na kushiriki tu kile Mungu anafanya hapa Let me sasa. make the statement. Permettez-moi faire cette déclaration. Uniruhusu niseme hii msemo. Many look back to what God did in the days of William Branham. Il y en a plusieurs qui regardent en arrière à ce que Dieu a fait au temps de William Branham. Wengi bebo naangalia kukile Mungu alifanyaka wakati ya And there William is Branham. nobody on earth who appreciates William Branham more than I do. Il n'y a personne sur la terre qui apprécie Frère Branham plus que moi je le fais. Hakuna mtu pa dunia anaweza kupenda ndugu Branham. I'm an eyewitness. Je suis un témoin oculaire. Niko mshuhuda. I'm wa an kusikia. ear witness. Je suis un témoin auriculaire. Niko mshuhuda wa kuona na macho.
I can say like John the Apostle, Je peux dire comme l'apôtre Jean, naweza kusema kama mtume what Yohana, my eyes have seen, ce que mes yeux ont vu, ile macho yangu iliona, what my ears have ce heard, que mes oreilles ont ile entendu, masikio yangu from the word of de life, la parole de la vie, kuhusu neno la uzima, that we share with you. c'est ce que nous partageons avec vous. ndio ile tuko na gawanya na mimi. I knew Brother Branham for 10 years. J'ai connu Frère Branham pendant 10 ans. Nilijua ndugu Branham miaka 10. I drove with him in the same car. J'étais avec lui dans la même voiture. Nilitembea naye mugari moja. He was on the steering wheel, C'est lui qui était au volant Yeye ndio alikuwa anatembeza, and I was sitting next to et him. moi j'étais assis à côté de lui. mimi nilikuwa na pembeni yake. I ate with him at the same table. J'ai mangé avec lui autour de la même table. Nilikula naye pameza. I saw the supernatural ministry. J'ai vu ce ministère surnaturel. Niliona hii utumishi ya kiroho ya The same ministry our Lord had, the Son of Man. Le même ministère qu'avait notre Seigneur en tant que Fils de l'homme. utumishi wa Bwana wetu alikuwa nayo kama mwana wa mtu. Like our Lord could say in John chapter 1, Comme notre Seigneur pouvait dire dans Jean chapitre 1, Vile Bwana wetu alisema mu Yohane sura ya kwanza, before Philip called you, I've seen you under the tree. avant que Philippe ne t'appelle, je t'avais vu sous le figuier. mbele ya Filipo kukuita nilikuona chini ya mti. He could say to Peter, thy name is Simon, thy father's name is Jonah. Il pouvait dire à Pierre, ton nom est Simon et le nom de ton père est Jonas. Aliweza kumwambia Petro, jina yako ni Simoni na ile ya baba yako ni Yona. He could tell the woman at the well, Il pouvait s'adresser à la femme au puits. Aliweza kumwambia yule mwanamke five pasi, husbands you had, the one you've got now is not your husband. Tu as eu 5 maris et celui avec qui tu es maintenant n'est pas ton mari. uko na babwana 5 na ule uko naye ana. Our Lord had to be a prophet Notre Seigneur devait être un prophète Bwana wetu alipaswa kuwa nabii. because in Deuteronomy chapter 18, parce que c'est écrit dans Deutéronome chapitre 18. Inaandikwa mkumbukumbu la Torati 18. God made the promise, Dieu a fait la promesse. Mungu alilaka, I will raise a prophet from among your brethren. J'élèverai parmi vos frères un prophète. nalamusha kati ya bandugu yenu nabii mmoja. As a prophet, he saw visions. En tant que prophète, il voyait, il avait des visions. Kama nabii alikuwa naona, alikuwa na maono. That's why the Bible says C'est ainsi que la Bible Ni dit vile Biblia inasema in John chapter 5, verse 19, dans Jean chapitre 5 verset 19, Yohane the 5:19, Son can do nothing but what he sees the Father do. le Fils ne peut rien faire de lui-même, mais il fait que ce que le Père fait. Mwana hawezi kufanya Ni Mungu. kitu mwenyewe, ni mpaka anaona ile baba anamuonesha. The same ministry repeated in our Le time. même ministère s'est répété dans notre temps. Utumishi mwa ilirudia mwi wakati yetu. When Brother Branham had his meetings in Germany, Quand Frère Branham avait tenu ses réunions en Allemagne, Wakati ndugu Branham alifanya mikusanyiko and the Ujerumani, people came into the prayer line, les gens qui s'approchaient dans la ligne de prière, watu walikuwa wanakaribia mstari ya maombi. God revealed to him who the person was. Dieu lui avait lui révélé qui était la personne. Mungu alikuwa anamfunulia ule mtu ni nani. He could tell a sister, a lady, Il pouvait s'adresser à une dame. Aliweza kuambia mwanamke, you're not from this city. Tu ne viens pas de cette ville. hautokei muhimu mji. You live in Hamburg. Tu vis dans la ville de Hambourg. Unakuwaga naishi mji wa You Hamburg. are a nurse. Tu es une infirmière. Uko muganga. I see you in a hospital. Je te vois travaillant dans un hôpital. Kuna kuona unatumika Told her mhospitali. all the details. Et il lui a dit tous les détails. Anamuonesha vyote kwa upana. He could speak to a brother. Il pouvait s'adresser à un frère. Aliweza kuambia ndugu, You're not from this city. Tu ne viens pas de cette ville. hautokei muhimu mji. You come from Berlin. Tu viens de Berlin. Unatoka Berlin. For every person our brother prayed, Pour chaque personne pour laquelle Frère Branham devait prier, Kwa kila mtu ule ndugu Branham aliombea, God showed him a vision. Dieu lui donnait une vision. Mungu alikuwa anamupa ono. And the supernatural light came down Et la lumière surnaturelle descendait Na ile nuru ya kiroho ilikuwa inashuka and was over the person. et demeurait sur la personne. na inaikala yulu ya mtu. 1,500 times, Brother Branham said. 1500 fois, Frère Branham a dit, Mara 1500 ndugu Branham The alisema. same pillar of fire that was with Moses, la même colonne de feu qui était avec Moïse, Ile nguzo ya moto moja ilikuwa na Musa. the same supernatural light that was with Israel, la même lumière surnaturelle qui accompagnait Israël Mpaka ile nuru moja ya kiroho ilikuwa na is sisi with us Israeli. today. est avec nous aujourd'hui. Iko na sisi leo. Jesus Christ the same yesterday, today, Jésus-Christ forever. est le même hier, aujourd'hui et Sawa sawa éternellement. jana, leo na milele. And
And especially when Brother Branham spoke to a couple with the girl. Et particulièrement quand Frère Branham avait parlé à un couple qui avait une petite fille. Kwa upekee wakati ndugu Branham alisema kwa ndoa mwana And alikuwa na Brother binti. Branham said, "You're not from this country." Et Frère Branham leur a dit, vous n'êtes pas de ce pays. Na ndugu Branham akabambia hamuna bai nchi. You come from Switzerland. Vous venez de la Suisse. Munatoka Suisse. Your daughter was born blind. Que ta fille est née aveugle. Binti wako alizalika kipofu. But Jesus Christ is present. Mais Jésus-Christ est présent. Lakini Yesu Kristo weko wako. And beloved brothers and sisters, Et bien-aimés frères et Na sœurs. mapendo bandugu na badada. just asking, do you believe? Et il leur a demandé seulement, croyez-vous? Na akabauliza tu munaamini? And then a short prayer, Et il a fait une courte prière. Akaomba kwa ufupi tu. very short. Très courte. Mfupi And kabisa. then he pronounced the healing. Et il a prononcé la guérison.